Aha turi bahita mu Macamba, ku musozi wa Buye, muri komine Mwumba, mu ntara ya Ngozi. Tugeze igihe cy'isaha 11 zibura iminota 15, aho ubona uruja n'uruza rw'abantu, bamwe baduga abandi bamanuka. Turabona n'abana batoyi, umuntu yoshobora kwibaza iyo bagiye. Tubabajije batubwiye ko bagiye mu Ruhengeri. Mbe none mu Ruhengeri bagiye gukora yiki? Reka tubakurikire turabe. Turashitse mu Ruhengeri. Ruhengeri ni umutumba uhana imbibe n'imitumba ya Rutanga, Gitanga, Ngoma, Kivumu na Musumba. Kandi mu mutumba wa Ruhengeri uri muri komine Gashikanwa, abenshi bahazi kubera ibikaju. Turi mu mwonga ugabura Butaha na Ruhengeri, aho tuhahuriye n'abana baje kurangura ibikaju. Pascal na Vanessa bava i Munyinya, baratubwira akamaro igikaju kibafitiye. Navuye muhira saa 10:50, mba Inyinya Ruhoro mu Ruhengeri, nje kurangura ibikaju. Naje mfise umutahe w'1000, ngeze mu mwaka w'7 mu budanazwa bw'ibikaju. Akamaro kawo, ndiko ndahiga amakaye nzojana kw'ishuri. Nje kurondera amahera, nsanzwe ndi umunyeshuri, nkaba niga mu wa kane. Mpisemwo kudandaza ibikaju mu buruhuko kubera turonka inyungu. Mu nyungu nzoronka nzogura amakaye canke impuzu. Ugerageje kugereranya canke umwanya bano bana bamara mu kuja kurondera bino bikaju, ubona ko ari abana badasanzwe kwishaka, bafise n'umwete, ko bava imuhira isaha 10 bagashika mu Ruhengeri isaha 1. Uwo mwanya ni umwanya uvuye mu ntara ya Ngozi mu gisagara aja i Bujumbura amara. Mu Ruhengeri uhahurira n'abana bava mu mihingo itandukanye. Reka muri kano kanya naho Clovis ari kumwe na bagenzi we batubwire nabo akamaro igikaju kibafitiye, na cane cane muri kino gihe c'uburuhuko. Nitwa Irankunda Terasi. Ibikaju ndabijanye Gakenke, ibikaju mvuye kubirangura iyo mu Ruhengeri. Je ndi umunyeshuri, naje kudandaza ndabe yuko noronka amahera yo kugura amakaye yo kuja kw'ishuri n'amakaramu. Navuye muhira saa 10, shika mu Ruhengeri saa 1:30. Abana bari mu buruhuko nobahanura nabo baze barondere kazoza kejo. Barondere amahera nabo baronke n'ayo bazoronka yose, barabe yuko bokwigurira n'udusandari. Ndanguye ibikaju vy'icane, ndabidandaje neza ntabahenda kandi nabo batampenda, ndabona nzobikoramwo amafaranga guhera mu 3000 kuduga. Uburuhuko nashobora kudandaza neza sinzobura n'ibihumbi na cinquante nzoba mfise, kubera ubu ndageze mu 20,000. Jewe ico numva nobahanura, nibamere nkanje, barondere amafaranga yakazoza k'ejo, kubera burya kwama wagoye umuvyeyi aguha amahera, burya navyo nyene si vyiza. Muri kazoza shaka kurondera ubuzima bwiza. Je nipfuza gutera imbere, nteze imbere n'abavyeyi banje bose, ndabateze imbere nanje niteze imbere. Mugisha Junior, nkaba mva Gakenke, ngenda kurangura ibikaju mu Ruhengeri. Nanguye ibikaju vy'900, nabidandaje neza nkuramwo ibikaju amafaranga angana n'1800, nayo abavyeyi bampaye kugira barabe yuko nokwifashisha ntera imbere. Uburuhuko buheze nzoba mfise 10,000. Niga muri kane, kw'ishure ni kuri Ecofo Gakenke. Abana bari mu buruhuko nobahanura ko nabo bokura amaboko mu mpuzu bakaja gukora nk'abandi, bakiteza imbere, bakaraba yuko boronka ibikoresho vy'ishure. Shaka nyene yuko nokwiteza imbere, nteze imbere n'abavyeyi banje. Mu buzima bwanje shaka yuko nzoba umwigisha. Anje nitwa Uwayisavye Clovis, nkaba mvuka i Gakenke. Navuye i Gakenke nje kurangura ibikaju ino. Naranguye mu Ruhengeri, ni ivy'ibihumbi 2. Ntangura kudandaza bino bikaju, umutahe nije nawihaye. Nari naguze nk'urukwavu, ndarubika mu ciriheze, burya nahise ndarushora nkoramwo umutahe. Nsanzwe ndi umunyeshuri, niga muri gatandatu. Abantu nabo nyene bakaza bararangura nk'ibikaju canke badebereza utuntu kugira baronke aho bakura ikaramu canke isandari canke impuzu canke n'amahera y'ikaye. Umutahe utera uduga, ndabona ko ngeze ku mahera y'20,000, kandi muhira ndafise n'inkoko ntunze nyene nakuye mu bikaju. Mu buzima nyene nkeneye je ko nzoba umutunzi ku mahera nkuye mu Ruhengeri. Je nobanura bakaza gukora nkanje, barose amahera ntibayarye batuma bagura n'isihiri, kuko izunguka bagure n'urukwavu, hama urukwavu rwunguke nabo bagure n'inkoko, hama abandi bake bagura n'inka. N'abavyeyi nyene nteye imbere nabo nzobateza imbere. Jewe ndabasavye umutahe bari kuwumpa, nahise mbona nabo niba ndiko ndabagora kandi mfise ahantu nowukura umutahe, mvuga ati reka nshore rwa rukwavu nca nkuramwo umutahe. Mbe kugira ngo uno mutumba wa Ruhengeri ube rurangiranwa vyagenze gute? Reka umukuru w'umutumba wa hano mu Ruhengeri abitubwire. Jewe ndi chef de colline Ruhengeri, Nkoreyimana Remy. Ndi umutware atwara umutumba umwe mu igize komine Gashikanwa. Hano mu Ruhengeri ico gikaju coba kihamaze imyaka yoba irenga 50. Ni kuvuga muri kahise batubwira yuko ico giterwa caje kiva mu Bugande. Ni umutama umwe yagikuye mu Bugande, hanyuma atangura kukirima wenyene, hanyuma kiranduruka kija kirarima bamwe bamwe, kiranduruka kirakwira ku mutumba wo mu Ruhengeri. Hanyuma gikuye ku mutumba wo mu Ruhengeri kiranduruka kija no ku yindi mitumba za Butaha, za Gitanga, ndetse cyararenze nino komine, ubu kiramaze kugera no mu yindi mitumba yo muri ino komine canke no mu yindi ntara. Hanyuma rero twebwe akamaro kidufitiye ni ukuvuga, novuga hanini ko kibeshejeho abenegihugu muri bimwe vyo kwikenura, kuko twebwe umuntu afise ico giterwa c'igikaju, ni kuvuga araronka amakaye ashobora kurungika umwana kw'ishuri, ndetse n'impuzu, eka vyose vyangombwa vyose biraboneka ku buryo ushobora kwigisha umwana. Murumva yuko umwana w'umunyafrika ndetse na cane cane uw'umurundi afise ishaka n'umwete. None aho iwanyu umwana ashigikirwa gute? Umwana ntasaba vyinshi, asaba gushigikirwa, kwitabwaho, gutyo nawe atera imbere kandi abone kazoza kiwe gatunganije neza. Dushigikire abana bari mu buruhuko mu mpano zabo zitandukanye kugira ngo tubateze imbere. Kandi nakare baca umugani mu Kirundi ngo urukwavu rurakura rukonka umwana. None nitutashigikira abana bacu, ejo ninde azotwitwararika nitwashika mu busaza?